Oh, lahenlo kali stage ke. Oh, kethe soli. Hello guys, welcome to my YouTube channel Ingti Saikho Vlog. Pini nanglitum aphan neli labangso video kepaklang lake neli haladak Taralangso an dan. Taralangso mane pini 17 celebration mate Council Foundation Day. Lasi haladak an neli nangpaklang ponpo lapen kopi pisi keklem ma kopi pisi haladak decoration ma neli sokta nanglitum aphan nangpaklang. Lapen nungve alom mane singer atum lapen kopinine lahai atum perform doji. Lasi haladak an un-un pusitame neli haladak an nangpaklangpo. Lasi non abang neli dambomlo, neli lapu pen pila po, Malongso pensi dambo. Lasi neli hadak an lelo pulo tangte neli nanglitum aphan nangpaklangpo. Don atum, non abang ke lalo Ritu Riba lapen Sunidhi Chauhan lapen Shakti Kapoor. Kecheng pen kejut nanglitum nanglang non lapen kopi pisi ma neli non nangpaklang ma haladak le. Haladak neli Taralangso place along an neli nangpaklangpo de. Gari dam longle. Mane parking ke lapu Nothengpi place anatsi do. Lasi gari pasang kangkokpo, anparke ne keng pen dampo. Dak pen ke to komarli ante nanglang non de ho. Tumi abang ke neli asapso kam asai dokok ma neli nahok ta pini ne detlo. Nelitum asapso pu Dokmoka damrong, amatsi neli nangpaklang longdetlo lapen nangdun longdetlo. Lasi non abang ke neli kecheng pen kejut nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Neli non gate kelutpo jo. La jo place abang ke. Ramesen kali. Tuve mate tuve abang ke asapso mane hala Ritu Riba atum perform lo, bonseta neli dun longdetlo, social media alongsi lang longlo, lasi non abang ke neli non adung an lethupo, adung an mane hadak an pali aphan ne bor-ibomlo, lasi nanglitum tame vang-non hadak, hadak abang ke koson ya place abang, stage abang thepik pu. Pu ke no entry. Pu, masih tama pu. Taralangso lo, Taralangso. Arni sopik kuli. Arni sopik an ya. Dokan ke ata be. Hongjai mate dak ke palang mepik jo. Oh, iya. Hotel pipine something ladak ke pipine ladak ke hotel lo hola pen ko pipilo ne. A system non si ke bu ko bonai lok lang jo. Athe nungve pini pen nungve ar chopangthanglo alam abang ke, laso program abang ke. Pini Karbi Anglong Day. Lasi lapu ke Langlum Amandu do. Lapu ke Langlum Amandu. Lasi nanglitum an sitame vangnon, vangnon lapen ako nangchetongdunnon, nangcherapdunnon, athe itum Foundation Day lo pini ke Karbi Anglong. Lalo 71st. Parking place. Parking place lo. Lapu ta dam longle, pu ta dam longle. Mane sop ta do lap ya le jo. Dak lut de. Enter lo yang ke. Dak ke lang lo, lang. Komat joma kejunji atum an ke dak lo. Halo jo le place. Jo. Thepik kuli jo, don atum jo. A place along an vang-etlo neli, thepik an jo. Dei. Oh, thepik an jo. Ne ho lang bong alom anam bo dei. Non mane ne non koson lo po. Karbi Hemtun mate methang cultural hem si dolo. Lasi arlo an neli vanglo. Lasi cultural tin an neli nanglitum aphan paklang ponpo lapen Dimasa do, ladak Hmar do, Garo, lapen Assamese, bangkhai kaprek adunthu Karbi Anglong district along kedo-an a-tribe an ke dak dolaplo. Mane tribal atum an abang ke dolaplo. Lasi tribal atum an aphan neli nangpaklang dampo. Lasi nangtum nanglang non lapen kecheng kejut nangtum aphan paklang. Hemtun lo ke. Take away. Isi jauh lo ke na. 3YT65, vehicle registration number AS09 Sing Teron. Oh, Teron. Oh, lalo. Sarting Teron lo. Lapen lake Iru Semson Sing Ingti lo. Lapen lake Late Khorsing Terang. Alangli ke heri lo, Chief Executive Member lo. Lapen lo Late Ru heri lo lake Bonglong Terang. Lapen labang ke Longsing Tisso, late. Lake Soisoi Terang. Labang ke Harsing Ingti. Labang ke Songbe. Labang ke CS Board, mane first DC lo lake. Chairman of Karbi Anglong. Lapen labang ke late Kabon Neli Timungpi. Alangli ke women from North East India along lo. Kitlong cheng abang lo. Lapen ke late Semson Sing Ingti, alang nangtum kachinilo, la founder of Karbi Anglong lo. Lapen la talo Khorsing Terang. Labang ke first CEM lo. Barelong Terang, la talo. Lapen do Baidang Ingti, MAC 26 nong Doram Hu Dorbagori lo. Lapen lalo Nihang Rongphar. Lapen lalo. Tele backstage do. Lapen ladak penang an a-tribe atum chetong. Lapen ladak arleng kethe, lapen kethe keding, dak methang Karbi Anglong CEM Sir Tuliram pen chenglok, EM do-an, lapen dak cultural President Chandru Sing Kro, alangli pen danglok, lapen dak kethe keding do-an, alangtum dak chetongsi labangso amei kepathe mate labangso kepachun labang ke neli ta choro lo alanglitum aphan. Lapen ladak district pen kaprek kaprek, koson lo pupo, kaprek kaprek district state pen kevang pini nangkachetong nangdopik. Lasi nanglitum sitame non apor dolang, apor pen nangchetong tha nanglitum ta, do-an tame rat atum tame dak vangnon. Lapen dak ke methang ajutang pule pudet achoklo, methang athe district kelong cheng arni lo pini, pini ke tarik 17, labang November 2022. Lasi pining pensi ladak abang ke kepathe, koson lo pu keklem cheng mate Foundation Day mate kepathe nai ta pining lo. Vang dolang, Shakti Kapoor nanglele lang pusi pu, lapen ako non Sunidhi Chauhan nanglelo, Ritu Riba ke atumi pensi nanglelo, atumi tuwe ta asapso perform lo, lasi neli asapso domka kam dokok ma neli dam chuilo, amatsi nangpaklang longdetlo, lasi. Hoi. Yo, video bonai ko. Oh, lahenlo kali stage ke. Oh, kethe soli. Adim lang mesen kali ya. अभी एंट्री किया और एंट्री करने के बाद यहाँ पर मस्त लोकेशन मिला रे यार, यहाँ पर फोटो शूट करना है यार। यार, यहाँ पर Si vlogs abangke la-an si neli kangtonlo, lasi nanglitum aphan seme do methak me, nanglitum tame vang tame neli night vlogs bonaiji mo-an, nangchetongdunji, night vlogs mate ajo, lasi nanglitum ta vangnon, nanglangnon, neli apa si kangton te.